Tula sikor at diplong ni bisau khopsa ujor moidan kaimingni nukhung chukjagya khoraksa omor sakara takho bo salburum brumno bolongni mikhon gan re tanai phaloi bo sombar busibarno bo phaloi chai tongjamani pheba o jorao nukhung chukya angui tongmani jorao bo bini logini bini bihikbai kini khei bolongo mikhon gan re tanani ni thangmani jorao logiwo omor soksukya buthajukbo thangka bolongo mikhon gan re tanani nei pheba o jorao mikhon tanmani yagulo buphango gula kachau rima bai buphang tangphari ma bai laso buthajuk omor soksuyani yathego mikhon gula klai rima bai yakong bai thangka pheba tabo rang puisa krei nukhung chujaya mikhon gan re phalai jai tomani pop dabo bahikai busajuk omor soksuyano sak hamnani wanajak belakhino nukhung chugya omor sakra takho pheba paithako logi logino khwai sak hamnogo tumani yagulo bono khwai sak hamnogni bono lefariwi rijakha jibi sak hamnogo pheba jibi sak hamnogo thangai malia rang puisa grini bagai pheba tabo khwai sak hamnogo no hinai koktuma nukhung chugya loko ama haikino mikhon gan rei phalai chai tomani o jorao tabo busajuk nibo tabo yakung bai thangka bolongo thangthaniwo pheba tabo jibi sak hamnogo langna botlang thokliya tamongkha yago rang puisa grini bagai belakhe wanajak lokorok khairi hoi tongkha hangke chobana musung hoi tongkha hangke takho omor chakrani ekon nambaro norok rang chobo hoimano khoksa hiye khongnai hiyaoi ekon number bo borok reoi rikha naitonde chini tv skini bisingtei omor chakrani ekon number tai bini phone number bo norok korongoi mano naitonde joyakare chini kokton bisingtei o mangplino tane thanga chere thanga nihong ko sai jong ha tan ni khe yang thang nang bai thanga yakong je sobane an ta phoro jo ja ju ba bai jang no go mai geri go phang sai sa lai ya sa ngai to an chere thanga nihong ko sai jong ha bu tan na de yakong thang nang de yakong bai thanga ko sura go mai sim sa lai ya phang go dam khos ma kare tang khe ya sobana choba bai ge ya no ja